Diwrnod 8, Ynys Môn 2. Taith diwrnod 8. Heddiw, da chi'n mynd yn ôl i Ynys Môn. Heddiw byddwch chi'n ymweld â siambr gladdu Barclodiaid y Gawres, siambr gladdu Bryn Celli Du a Chastell Biwmares. Gyrrwch i siambr gladdu Barclodiad y Gawres. LL 63 5 T E. Gadewch yr A55 ar gyffordd 5 ac ewch tuag at Rhosneigr. Os oes angen, mae toiledau, siopau a chaffis yn y pentref. Siambr gladdu Barclodiad y Gawres, LL 63 5 TE. Ewch ymlaen i lawr yr A4 dim 8 dim i Borth Tre Castell a pharciwch yn y maes parcio uwch ben y traeth. Byddwch yma am oddeutu awr. Cerddwch at y siambr gladdu. Cerddwch i lawr y llwybr ar ben y clogwyn tuag at y siambr gladdu, gan ddarllen y wybodaeth dehongli ar y ffordd. Ewch i mewn i'r siambr gladdu. Archwiliwch o amgylch a thu mewn i'r siambr. Gyrrwch i siambr gladdu Bryn Celli Du, LL 61 6 EQ. Ewch i'r de ar hyd yr A4 dim 8 dim trwy Aberffraw. Ar ôl mynd trwy Fryn Siencyn a chyn cyrraedd Plas Newydd, fe welwch yr arwydd ffordd i droi i'r chwith am Fryn Celli Du. Maes parcio Siambr Gladdu Bryn Celli Du. Parciwch yn y maes parcio am ddim a darllenwch yr arddangosfeydd gwybodaeth ddehongli am hanes Neolithig Ynys Môn. Y Siambr Gladdu. Cerddwch ar hyd y llwybr i'r siambr gladdu a darllenwch y wybodaeth ddehongli. Amser cinio. O'r maes parcio, ewch yn ôl i'r briffordd a throwch i'r chwith tuag at Borthaethwy. Mae safle'r Ymddiriolaeth Genedlaethol Plas Newydd a phentref Porthaethwy yn ddau opsiwn da i stopio am ginio. Stori'r Mabinogi am heddiw ydy Breuddwyd Rhonabwy. Gyrrwch i Fiwmares. LL 58 8 RA. Teithiwch trwy Borthaethwy ar yr A545 i Fiwmares. Pan gyrhaeddwch Biwmares, gyrrwch trwy ganol y dref, heibio'r castell ac i'r maes parcio ar eich chwith ar ôl y parc. Castell Biwmares. Archwiliwch y castell. Tref Biwmares. Ar ôl ymweld â'r castell, archwiliwch y dref a glan y môr. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.